Ya. Hola, soy Oscar Vizcaya. Hola, soy Oscar Vizcaya Linares, equipo Orman, categoría intermedia. Tenemos el target a 10 pies. Pelota de 20 libras. Recuerda. Préstame el... Venga. Y caja 24. Sí. Cinco, 3, 2, 1, sale. Sale.
segura.
14, échale. ¡24! Venga, van 9 rondas. Te quedan 8 minutos.
24. ¡30 segundos! ¡30 segundos!